full episode Ilocano Love Storya. Apay nga duldulok ka, Venus. Mami, Bumbumsag ka pa eh. maululaw ako, Mami. Venus! Jack laing pagarok ng intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti daya mo. Kaya't ko asakbay nga ipas ngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na makarwarta dito ospital. Hello? Napangimawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisigod nga yang ta. Mailiw ka di man ng kanyak? Saan? No di kat itimay sa asikat a restaurant kaya't ko pagkitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patag-unay nga ibaga. Nanyaman day ta ibagam latan. Iti personal ti kaya't ko apang ibaga ti gagarak. Kaano nga rin kahit mga panagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang haklunak iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakinton bigat. Napatpatag ti panagkita ta kan panagsarita ta. Kamtian niya man alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya? No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Tayo ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sa dino nga min ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Anya? Amumot kang kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. No da kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apay ngay mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Kadwakay ko makini Venus agayam mga agselebrar. Anya? Datoy lang na talotag sa sango. Kaya't na kayo tigayam mo ti agpili. Sa dino restaurant ti panganantayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, Patrolman. Kunakmet. Brian, kunang latan kanyag. O sige. Tsak mawagan ni Venus. Isuasik ka tinalagip kong inawagan. Tas ikan tulatan ti mangidanon kan kwa na, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak a personal kan kwa na ti kalikagom mo. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, Mami. Sana pa mabisin. Masikug ka. Kat makapadakis kan kati saan amangan iti gusto nga oras. Nasakit tinakam ko kiniroy. Tapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sugbat na. Saan na kanwa masango, Mami? Adda ka no napatpatag apapanan na. Time importante ka di pay lang ti papanan na. Ngam ti ibagam kan kwa nang agdadagsan ka. Wan, Mami. Tako na amapan iti opisina da. Taiso ka no tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wino si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nusubakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, Mami. Kat kaanon to nga ron ti panagsarita yo? Kuna namot kintong Domingo. Anya? Inton Domingo pa ilaang? Uwan ka no, taiso ti pan nakasango na. Sapay la ko mga rod, tagbaliw ti pangadag na. Inton maamuan nang agdadagsan kan. Mabitlan, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Ha? Jessa, si Kamat Gayam. Oh my God, sumra ka. Agyaman, nak.
nagtugaw ka. Agyaman nak manan. Nakapasyar ka, mat friend. Gaputay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Okay. Anya timbaga da Japanese. Birthday na kanuinton bigat. Kat ko na, data ti kayat na akadwa na amang celebrar iti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon da ti pagpa-blowoutan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko ana. Wen angam, Jess, ha? Di mo ko napayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anya ti ko na, Roy. Sumakay kang tumanan iti barko? Ugan bro, sakti may sa nagkasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasayaat man. Talaga bumaknang ka no kastalata. Kung nagtumot nga min king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakak ka agserbi iti armada ti pagilian. Sa bagay, nalaing ka pulis. Barang na iti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko matapumod nganto ti bagam. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakes dito yung lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matanda rin ti kasanga ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balay ti pakaangayan ti selebrasyon wenno estasyon ti pulisya. Iti may isang asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jess nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, a pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, Jackman amukan ko ana, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo matiag kagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo kanan tayo, Brian. At dapay na yung dagito ay. Yore tayo pabiit. Ay na Brian, ibabawim lang ano anya pa iti inordan mo. Ta sigurado, saan tayo na maibos amin to'y nakadasar iti lamisaan. Nubilang saan tayo man na may boss. Di yawid tayo. Pabungon tayo amin dagito amakan. Anya? Nakababayin mo't ano, agyawid kami tupay kini Jess, ha? Apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo. Isong awan rumbang apagdanagan nyo. Wanmat nga min Venus, madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyawit talangan. O sige, naman tayo. Oray ka dandanimot siguro itanti sa balay pa aputahe. Oh, mangantayon Venus. Okay. Venus, madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis ah. Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nagro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan aday ta. Matiltiliwa kita ya pasaray matmatmatan na ka. Anya? Oh, apay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na kin kay tay? Nadlaw ko, hangam tiyam kakit di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta ah. Kasaritak tuman. Ngano da plano na amangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayam mi. Oh, hello bro. Apengay mawag ka. Ada ka tinapatangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inaklay na awisan. Patay ko man nagsasango. Anya? No kasta, amom nga dadwa ababay nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko. Wen, adda na kay baga kanyak. Da Gisa kan Venus, tigit inawis mo iti may sa sikat na panganan. Sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko mano inawis na. Tapno naragragsak tayo kumapay. Kaya naragsak kumati kasangay mo. Ang sa bagay, oray inawis na. Yaklat tagay makaumay. Tapay. Nagmalmalumak iti opisina mi. Kapo, iti umadanay manan. Ngaylulugan ko iti parko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro.
Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pala makaturog, mami. Ay, excited ako na iti panagkita mi kini Roy inton bigat. Hun gayam. Domingon no bigat. Anya nga ti reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag ngagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan to lakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titurog mo. Sana kami na makaturog. Iso ngay mawag ka. Uray siya, sa anak tayo naturog, sweetheart. Anya? Tapay. Gabutasan ka may waksi ti panunot ko. Iso ang atap kanyak ni Rida. Nagpadatamad kayam. Oras siya, si kalatati ada di panunod ko. Magura ka. Anya kami di ko naman napatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal ti pangibagaakan ka. Naisumat lang isurita. Ura ibagam tatan ti cellphone. May mayat inton agsangot ang ibagak ti amin. Sige. Isunsan ko pa yung pakatulugan na ito. Tapas lang ta. Pabuntak yung magranada ako na mabalik na pagkakito. Takinton bigat. Sigurado ang makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Hangam, jak lang amo, numaragsakan kanto, wano saan. Ni Roy, iso day ta dimtan. Anya nga tati ibaga na tanasapa nga imay. Hello. Good morning, Giza. Naibaga bigat mo matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matamagaking ka. Anya ti damagam. Hindi nagkuyog-kuyog kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganakin ka, may papangganyak. Ha? Awan mat, apay ka di. Ada ka nung napatag ni baganakanyak. Iso nga kita kami. Anya nga tati ibaga na. Diyak ka mo. Diyan mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamaga. Ibagam tayo di gayam mo, tanong kayat na. Agawting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na turist pati ti may sa Adumay a paset ti probinsya tayo. Kung nadadaydayon ka ng tiri ni Bravo at tao. Wan, isumat ti damag ko. Kan makitkitak pa'y kadagiti maipopost iti Facebook. Nga inalda wana kad-ado ti tawi jay. Kahit nasa wen, napintas da dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak! Kayat ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagam tong arod kini Venus. Papan tayo dya. Kasano marud no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyan. Iti kasta, makapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak tungarod kan kwa na. Bareng no kayat na. Ay, sweetheart. Oo, apa nga nagkanakwat-latan iti asidig mo. Kapot na may iliwag paningking ka. Ay, loko, dagit talati amo ma. Sige, agtugaw kantag salita ta. Mapit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agorda ha. Ta saan ako na makapangan. Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakan ang ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na iti asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday tati pagsaritaan ta? Anya roti kahit may itang order. Ay, mura niya kadagit amin no. Pwera iti amom a paborito. May mas dagitin ni kabarbara apo dahil ha, sweetheart. Di ka unay taamangan mamaltutan ka. Wen, ngaling-alik mo tanggalain. Magor ka. Apa ya di mo pa kinuti ti aday ti platom. Ay, awan ganas ko amangan. Naimas di kabarbaro apo dahil ha. Sige makan, subang ka. Saanan, imposimulatan dagiti amin nga inorder tano ka ba ilam lakit di. Huh? Saan ka amangan? Kunak matadyak kayat ti mangan. Tapay, anya ti kapuna. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apa ya, daka di sakit mo? Awan sakit ko.
Apay nga rod, ama ditikaan mo. Gaputa akinawat. Kat sikat ti ama. Kanya. Masikog ka na. Wan! May sakanton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Kanya. Ay, sana mabalin. Tapay kumasa na mabalin. Gaputa na patag di trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Atun tinaypundar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Di pa nagkalay sa atan ti asikasunta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Ano niya? Adupay ti kahit kong rami din iti kinabarok. Wan angam. Kasano kami ngarutan iti anak mo. Di ipasang mo lata. Sana kaya't ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbay dumangkal ti tiyan ko. Naskan nga kalay satan. Lating itak. Ngamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Kanya. No kasta. Hindi nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ni kalaysa. Ngamkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Ano ka iti po? Tinumpana ka. Yamukot na turut ka mang sango iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kaya mo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Awan kwenta day jay boyfriend mo Venus. Tambok kat nakasagana ang mga ikalay sa kan ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot mo't kaya mamang sango iti responsibilidad na kasama. Awagag to kasaritak itinalapat. Saanin, mami? Saan? Diyak kayat nga agpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na tidayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Di. Agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya. No kasta tirantan. Kat saan nakakumangarot ang ginargaraw? Dahil tinagdag ka na nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sakit inabarang ayat na. Kasaritak to itinalapat. Saan ang mabalin nga iyalang-alang na ti panangikalay sanakan ka? Wanang, mami. Ang mga nupagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason iya. Gaputa agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na di nagsaritaan ta. Saan pa? Ijak pa inawagan. Ngam plano ka mapanak tulangan ni Jabalayda. Kaano tong aron ti ipapan mo? Intun malam. Okay. Sige, ikarigatam nga ron ka lukuyan. Tano kayat na, mapantuyag pa siya pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisagaan kadagiti balunan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga lukuyan tigayam ko. Takayat ko mat amakita da ichay a lugar. Oh, itaman pa yapin na siya dak iti balay, auntie. Gaputa kayat ka ang makasarita itinalapat. Ning, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kan kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre siyak ti amat ti sikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Bag, tabigbigam matla ang asikata aking gapuanan tibiyag ngagpitpitik iti saklolo na. Ngam apay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko. Gaputa dandan yak agluganin iti barko. Nibaga akong kinibinos na ita. Di na katimbaga kada kayo. Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo. Ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsag na ito na itad kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak kira ito'y. Kintag balintong anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumotan ti naipundar mo. Taadda pa yan ginatang mo abalay amabalin yun to apagyanan. Puno na ita. Panagkuna kat nasnas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading ita kanti.
Ngamjak pa ila kahit timang asawa. Aniya? Mayat. Bro, nagasat unay na itingal daw. Nakapagranata man nandito yung tiyang din ni Beatrice. Uwan bro. Tutuminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Ladingidag ngamsan ko amay bagaking ka. Hindi mo ko man untunan uminom talatan. Okay. Naisot ko nam, di umiyam talatan. Okay. Sige. Tagay-takit di. Cheers! Apa nakarupangat kasi mangpat, mami? Gaputa saan nakalata kayat nga ikasar ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi inaramid yung mami. Kasladak matlay kamkamat unayan kan kwa na. No mabalin katyak kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturid kon tinapan ije balayta. At-adda na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy. Adinak pala kayat nga ikalaysa. Waswasa mo tayan ayat yo iti day Roy. Mami, Iti paragkad na ang panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gapot aday bagaki sungay maya. Inyawag mo kumalatan iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung arod ang makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti bagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya day ta? No masangom ka no? Agauting tayo. Kaano? Inton Sabado, tayo suti off duty na. Jack masangoy ti day ta nga aldaw, friend. Ngam, kayat mo ka di? Uray may adjust ti aldaw apa nagpasyar tayo? Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kong tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na. Isunto ti bagak kan ka. Barang maawan ton ti mayra na apakakumiko, ma'am. Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din nga sarita ta inton Sabado. At na pa panakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita akto. Anya ka diti bagam. Jack mabalin nga ibagakan ka iti cellphone. Kaya't ko personal di pangibagakan ka. No anya manan day tang ibagam latan. Isubot lang iso nagadong arte. Cellphone man wino personal. Kaya't ko personal nga ibagakan ka ti amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog intong Domingo. Napatagunay ti bagakan ka. Iso adi mo kumayalang alang. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya? Sana masama ni Venus di pa nagpasyar tayo doon Sabado, Jess, ha? Gaputada ka no papananay ti day tang aldaw. Anya amat yan. Adurat tagayam ti pakakumikuman ti gayam mo. Ang kayat nalata no iti sabaling aldaw ti panagkukuyog tayo. Pagpaiso? Wan. Isungan anya ti available kan ka nga aldaw kat isundo mati bagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan ka day tangal daw, di isundo ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanan akayat ni Roy ti makisarita kan ka iha. Bayamot. May metmit lang no sang awas-wasan mi ti ayan ayat mi, mami. Uwan ang di namat masangon ti makipagkita kan ka. Kitain nanto ka no, awan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha.
Saan mo nga ipilit ti makisinarak ken kuana? Bayam latan. Kan, apay nga sangit ka manan. Ay, atak ni Roy. Ay, ayat man ngagpaiso. Ng pagay ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipata mo. Mami. Saan ka at sangit? Saan man lang asiksik at disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim, aglalo kat agdadagsan kaan. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min ama tuloy ti papanakinton Sabado, Jessa? Iso ama balin tayo kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. One friend, takayat ko man magkagaliwagsay. Sigurado ang mabang-aran kay ti papanan tayo. Pag di din namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Pagpaiso? Masangot lang ni Venus tagpasya rin itong Sabado, Jess, ha? Wan, iso di inyawag na kanyag. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo. Talutay ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-aw isandak na Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar intong Sabado. Sa dino iha, Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apasit ti probinsya, Mami. sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka, kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, Mami. Napiapay ni Brian a pagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga rod, Mami. Saan akas lakin ni Roy akanayon abisi. Gapo iti kaado a papapanan na. Wow! Nagpintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danom abumaba. Wen, Venus, kat dito itati agnam number 1 na tourist spot dito probinsya tayo. Gapo iti kinangayad dito a lugar. Nagmayat abuyaan ti danom abumaba manipod iti bantay. Nakalamlami ti danom na. Ina, magayayo ang pagtigusan. Umay kayo. Inti agtugaw iti dayjay dalong pina sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asidag iti pagdisuuran ti danom. Dakailak kan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagdigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di talaga dita na pananyo iha? Wan tita, nakagay ngayon ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw. Tado dagiti tadakkala kay kayo. Sayang, imayak kumamot si Murot. Ay, mayat kuma tita. Sana bali, siyak tumot tagpapiknik inton maminsan. Tapno madanon kung tumot day sa lugar. Wan tita. Venus, apay anak at adayo latta ti turong dagiti matan. Kumita kay ti dadya bandaw. At dadakila tumatayab anak bata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Oh, apay anak sinaay ka iti naunag. Awan. Nakangay-ngayad ti aglawlaw. Ngayon mapay akas di mo enjoyan dito lugar. At dagati problema? Ada. Oh, anya dito problema. Mabalin ka di amaman bareng makatulong ak. Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti ure asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon to mapanunot mong ibaga. Awagan nak lang. Nakasaganak adumngag kang tumulong. No anyaman dahit apagparparikutan. Agyamanag. Brian, Venus, umay kay agdigusan. Nakalamlamis ti danom. Nagnanas ti agdigos. At dahito, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos.
Agyaman na kiti panangawis yung kanya ka nagpa-share, Jess, ha? Brian? Awan na niya man na Venus. Sapay ko ma. Tama ulit naman nanti pa nagpa-share tayo. Mayataglat na, ha? Basta lakit di awan maira na apaka kumikumak. Okay. Kapan ka marudan, Venus? Okay, bye! Bye! Impag ta simangpat kan iha. Ah? Apay, mami? Ada ka di bagayo? Takas la pinaspasungadan nyo ti sa sangpat ko. Adda na ang mga bad news apakasak ng unay iha. Ha? Anya day ta bad news, mami? Ni Roy, nagpamanilan, ta sumakay kanon iti barko. Timanaw at timanla nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam asaan kan anapatag kan kuana. Kasanon kisi kong ko, mami? Sana problema dayta. Taadda agmat akadwam amang tagibin to no may pas nga imunto ti anak yo kini Roy. Iti da ito ngay naramit na. Ad-ada ngay madayon tirik na kan ko, ana, mami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, Venus! Apay nga mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka ka di? Kung nagtupay nga agsangsangit ka. Apay, anya ti pagsanginam? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabaling ka di nga umay kalangan dito ba na? Dito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka nagpa-Manila, Roy? Juan bro, lumukan ako ni Tibarko. Amo ka din ni Venus dito abanag. Saan pa bro? Kumakot magpakada ka kan kuana. Hindi ko makapay lang aga po. Saan kami pa'y magkakasawa? Agpapanpay, bro. Kaayan ayat mo ni Venus. Katrumbang ko mga ibagam kan kuana ti adayong. Sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana nagustuhan ti pan nakadakamat ko kini Venus. Anya? Nagpa-Manila ni Roy, Venus? Wan Jessa. Nagpa-Manila at man lang nagpakada kanyak. Anya ti makagapo nagpa-Manila? Agsakay ka nun iti barko. Pinunawan ako ni Roy. Na yan ti Siman Anobium? Kumakit nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na nimpakaamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay maladingitan ka una iti adayuna. Boyfriend mo pa'y lamat. Adadak kila makagapo. No, apay atsak kayat ko mga umatayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Pero hindi makagapo no, apay nga problema kiti ang dama. Apay, ada ka di sanyo nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga matudag iti bamba nagkasaan may apag kasinurutan iti ang dama. Isumat lang asaan ang nagpakada kan ka ti ipapanay dya Manila. Jessa. Panagrik na kat. Di na ko nayayatan ni Roy. Iswa na saysayahat na nga nalipati ko. Anya? Venus, sana kas ka rin at imang lipat. Iti papanaw na asaan ang nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kada kami. Ha? Kada kami ko na? Jessa. Agdadagsan akon. Kat ni Roy ti abati si Kumko. Anya? Amo na ka din nagdadagsan ka? Wan, amunan. Imbagakan ko na. Kanin singasing ko pa'y nagkalay sa kamin. Anya nga ron ti ko nana.
Saan ka no pa nakasagana? Anya? Kasano ka nga rodan? Dahil tidak kala problema kita, friend. Tamasikuga ko ngam din akong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Ammom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat ko na nga undawin ngagpamanila. Una yan ni Roy. Permi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay ko mama na digitan unay. Dito ta sanda pa mat ngagasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apag problemahan na ni Roy. Gapo tamom ka di. Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Angam amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wen, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kuha na. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di. Iti day siya desisyon na. Kasla binaybayan na matlaang ang tigayam ko. Venus, Jacqueline pagarop. May papanggayam iti relasyon nyo kunwari ti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Kamu kat ay ayatan nag-unay iti ni Roy. Ngam, saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo tilaksid nga agdatagsen kan. Pimanaw pelaeng. Isinakwan ni Roy. Rumbeng laeng. Tatiya dayo na. Bale nagang-angawan na lang kayat mo. Nuamukla ko mga ubaw ti ayat na. Jakla ko man inakaklon. No, apakat ngamin nga dadagitikas kan kuha na aparaparaw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaan ti masakbayan mi ti agpalinto nga anak mi? Wen, kan may saan lang ang ni Roy ti lalaki dito ilubong. Iso asaan mo kumaasiraan tapuson nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus. Venus, at na napatag-unay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ang mapanagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Sana bali, mami. Awagat tulatan ni Jessa. Isundo ti kadwa ka mapani si doktor ko. Imbaglakit din tada ni Jessa anaanos agayim mo. Kat sapay la ko mga rod. Tamasango na ti mangkuyog kang kaeha. Awagam to nga roden. Wan, mami. Cellphone mo agriri. Apag isun ti umaawag, mami. Sige, sumbatam nga roden. Wan, mami. Hello, Jessa? Hello, Roy. Oh, nyawat ti madamag, tapeng imawag ka. Bro, imawag ang. Takait ko yung patamagin ka. Naglaylayag kami. Kadagiti kakadwak at tripulante iti cargo vessels. Alim mo ganon mi. Agturong kami iti pagilyan ng Argentina. Sige. Agananad kayo. Wan bro, awan danag. Natakal ti barko mi. Si ka man ti sigurado, ito nagbakasyon ka. Wan bro, oray naldaw tumanan. Nagparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Oh, nakunam na ita. Awan kayang bro, may sabaliak man. Ape, adi mo man lang impakada ni Venus, ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan di may papan ni Tinobiak. Wanang Sige bro. Aray, agman di ba ni signal to eh. Bye. Inudap ng ti cellphone na. No maipapan ni Venus, saan akayat apagsaritaan mi? Oh, ada ka di bagantay mawag ka, Venus? Friend. Mabaling ka di ako yung nakinton bigat ama pa nagpa-check up iti doktor ko. Anya? Inton bigat man ang check up mo? Wan ko ma. Di mo't masango ni mami iti mangkuyog kanyak. Iso nga si ka tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada nasisita pa panakinton bigat. Anya? Inton maminsan lang ang ti panangkuyog ko kan ka.
Kasta ka di? Okay, friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kasta pa nga rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyo ka mapa nagpa-check up? Di Brian ti umuawak. Kanya nga tati bagana. Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamkan ko na. Agpakuyog ako mainton bigat ama pa nagpa-check up. Iti ka di ubigayan ni doktor? Ha? Amo nga iso ti pagpat-check up ha? Gaputan mo kung nagdadagsin ka, Venus. Ket ni Roy ti ama ti sikog mo. Sino ti nakamuam? Naistorya ka na ni Jessa. Tana-istoryam ka no ken kuana ti problema. Amom gayaman ti amin. Well, Venus. Ket gaputa sana masangon ni Jessa ti mangkuyog ken tong bigat. Siyak ti mangkuyog ken ka. Anya? Anya? Sikat imang kuyog ko ni Venus ang mapan agpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masango ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko intong bigat. O sige. Mayat lang tano sikat imang kuyog. Total kat agayem kayo mat. Saan la pagayam ti pangibilang akin ko na Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa Patrolman Cruz? Ibagakin katipod na. Ngayon pangasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Ha? Anya ti pudno, Brian? Hindi pailangan kat. At dan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas si Dagonay tiriknam kan kwa na. Wan Jessa. Ay ayat tigayam mo. Ay ayatam ka di pay lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanyak ti agdama sa saad ni Venus. Nakasagaan ako tumakder nga ama ipas ngay na amaladaga. Nulakit maatlon na ti ayat ko. Anya? Ni Brian ti kadwam amapan iti Dr. Inton bigat iha. Wan, mami. Saan ka no masango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay dahil pulis agayam mo iha. Wan nga rot, mami. Talaga nga yung pakapsat ng tibagi na kanya. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan, mami. Hanggang apa na damag yun ta kanya. Gaputa mga nadaagi mon iti panagkuyog yun Inton bigat. Sakay nga gawit ta. Dumagas ta pa yung mapanmangan iti ayuyang yung iti restaurant ni Roy. Saanin, Brian? Agdiritsutan nga gawit. Abisina ko. Dumagas ta pa yung mangan. Sige man laangan. Agoray ka man? Apay nga yung baga masikati ama ti sikog ko. Itay nagdamag ti doktor. Gaputa dya kaya't ama painan ka. Gusto ngayon magaklata na siya ti ama ti sikog mo. Uwan ang, Brian. Saan mo kumana kwestiyonan ti panagpamarang ko itay nga gaya na yata. Tama ibabain ka. Numamuan ti sa bali nga intarayan na katinobyon. Agyaman akan ka ha. Nakasaysayat ka muna agayam. Yatitin ta na meeting mo. Ha? Awan. Awan, Venus. Apengin sardang mumutan tilugan ta, Brian. Gaputa na kadanon tan itikon ko na ka restaurant. Sige, bumabatan. Mangantan dita restaurant, Venus. Hello Jessa, apay nga mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagat ko man na nakasangpot
pagpata ni Venus. Siguro kat awan pa ije balay, ti daytoy nga oras iha. Apay ka di? At ako maibagak kwa na tita. Ang masa na bale. Da kayo latan ti pang ibagaak. Anya ka di dayta iha. Sige, ibagamon. Si didangagakan ka. Da kayo latan ti umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian tita. Ah, ha? Anya tinamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado mas daaw kayo na maamuan niyo tita. Anya nga min dayta? Kuna ni Brian. Nabayagan nga na panagayat na iti anak yo. Anya? Isumot la ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang numaamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirignana kini Venus. Saan tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay bagakan kwa na tita. Tadyak mat-amu nga idi payla nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga runti ko na iti panagdadagsan ng ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakder apan nakaama ti anak na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aday ta, nakapalpatan. Agawit tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagak. Ano day ta? Apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namitay nga isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Juan Brian, nakasagana ako namang lipat kan kuana. Tanapat patagja kinasiman na, ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka ding Nga niya, apay di mo ituloy. aday putukan ka. Kat sapay kumata din nakagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, tagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga ay ayatan ka. Pakawanan na ko ma. No pakabasulak man timpod mo ka. Iti pa nang ibagang mainsinan mo ni Roy. Naikanak iti turya da nang ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ka. Amom ka di pagbagam, Patrolman Cruz. Agtataksanak. Kat ni Roy ti amati si Kuko. Amok. Ngem saan ati agdama akasasaad mo ti pagrukudak nga gayat. No di ka ti ikis ti posok ti sursurunek. I love you so much, Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarit ng tibara dagiti dakulak ko. Tabareng malunag tayat mo. Kasla tsak mamati iti ipagpagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kahit anyaman nga oras. No atlunim to ayat ko. Kaya't nakasagana ka tumakder akas ama. Iti ipas ngay mo amaladaga. Brian, Pangasim. Ikanak ko maitigundaway ang mga iparik na itinadarisay nga ayat ko. mabalin ka di adi nakapuraan. Kaya't ko pa yung adalan kan tingitingan anaimbag ti jajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno apanawan amang panunat. Iti irukrok na ko kan ka nga ayat. Kaya't sapay la ko ma. Maayat nakto iti ka maudyanan. Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklahan. Kadnibi no sa kayo mo. Kumusta ka tan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay?
Kasuron ko ti siyang kaibagaan ng ikasal kon. Apay masuron ka. Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addanton anak yo. Jessa, sa anak pa nakasagana ng agpamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y lamatakdaran ti agpamilya. Pangasin, isaldin ka pagsalitaan na ita. Inawagan ka, takay ko lang nga kumustahan. Takayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus ngay mawag ka. Agyaman na. Itanon mong talatan di pa kumustakin ko na. O sige, ibagak to ka ni Venus. Apay anak adayumanen ti nakaiturungan dagiti matam. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, Mami? Inutan ang liliwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburiburam. Ni Brian. Apay ni Brian iha. Impod no na ngamin anabayag kaya man nga ada panagayat na kanyak, Mami. Anya, no kasta, amumot nga agayat ken ka ni Brian. Ha? Amo yun, Mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no amang ikalay sa kanyak, Mami. Nakasagana iti nyaman ni oras no aklo ti ayat na. Panagkunaket, ad-adda ang mapagtalkan ta ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tama ti kunak, Mami. Taoray na muna nagdadagsana kon. Aniroy ti ama ti sikog ko. Kat nakasagana lata amang itakder iti dayaw ko. Imawag kan ka ni Roy, Jessa. Wen, katpakpak kumusta na ni Venus. Si Kapel lang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus. Gaputa di na kano kayat nga awagan ni Venus. Ah, iti anya gapo. Kasuron na kano ti sangkay baga idikan kwa na ni Venus apa nagkalay sa adakuman. Talaga atakrot na dyan, Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadagiti lalaki akas kan kwa na. Nukas kumakan ka amin a lalaki. Tapno awanan ti babae amasaktan ti riknana. Sayang. No sakla ko matim muna anak kasirpat ka ni Venus. Kat inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan. Talaga ka di nagasagana ka amang ikasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa. Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. Naibagakon. Anya? Tilangan pangadang na ti uraya. Nakaumay ka, mat friend. Gaputa at dabilin arbang nalaang nga idanon ko, Venus. Iso nga'y mayak. Anya day tabilin kan. Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idi na minsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na iti panang kumusta na kanya. Ay na, di na paila inyawag tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kano kan ka, gapo iti panangidardarirag mo idi iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakderan. Saan lang nga iso ti lalaki ang mabaling ko nga ayatan, Chesa? Anya, imbaga ni Roy masursuron ken ka. Gaputi panangidarirag mo idiken kwa na ti kasar iha. Wan, Mami, kasta timpulong kanyak ni Chesa. Ti awanan pa in alalaki. Iti dayjay nga indanon kanyak ni Jessa. Ison amis mo tinangisuro iti pusok tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya, Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian!
Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Gimatangak. Angam sa ana para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rin yakin ko iti ginatang mo nga alahas? Iso ka di dito sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen, Wow! Nagpintas! Nagbato iti brilyante. Sigurado nang ina dayta. talaga nang ina. Sino nga iti pang tadam iti dayta? Siyempre. Para iti babae nga ayayat at unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayam ko? Nagasat para ken ka. Ngayon para ken kwa na, kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, oray binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat latakan ko na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sapela ko ma. Ta iti panang pasyat ko ken kwa na balay den ton rabi. Aklunen nanto ayat ko, Jessa. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay na ang titapok ka maiwalis ko. Iha, kawalwalis itay ti katulong. Nga mapay nga gwalwalis ka manan. Nakarugrugit matlata mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di ammom nga umayasa nga ili. Iso apalalo ti managdaldalos mo. Ha? Ay, kuha mami. Oh, apay adi ka makasungbat. Adda ka di ammom nga umayasa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanyak. Asino ti umay? Ni Brian, kuna na nga umagpa-share inton rabii, mami. Anya? Sungag daldalusak man ta nakababain no nakataptapok titi balay. Kat, adda ka din desisyon mo, iti idardarinag na kan kang ayat, iha. Addan, mami. Mabalin ka di nga maamuak. Mami. Anya nga rod, ti desisyon mo. Aklo na konti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha. Agyaman ak, mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian. Kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan ka ni Rod. Hello, Roy. Apay nga mawag ka? Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumusta ang mga dimatlaan. Wan, inkarigatak ti na panidya balayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan ko na. Anya ti ko na. Nakapungtot, edi imbaga ka masursuron ka kan ko na. Gapo iti panangidardarirag na kan ka edi ngagkalay sa kayon. Anya? Apay kaming hinidanon nung pailangking kwa na rin tanging bagak. Ay, syempre. Idanon ko lang tadyak kayat nga dahil limlimad ko iti gayam ko. Una yan. Diyan at daman ang tigura na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na kan ka, Roy. Hello, Jessa. Nakaawag ka man? Kaputan dahil bagakkan ka, friend. Yamjak lang, amo na maragsakan ka, wano saan? Ano dayta? Ni Brian. Plano nati umay mangpasyar kan kainton rabii. Amo kun friend, tay nyawag na kanyak. Anya? Kunat man no saan mo pa'y nga mo? Angam, sigurado nga dadi mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay titabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta, Jessa? Secret! Orayam latan ni Brian. Sika talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dayta. Ladingit at Venus. Angam jak mabalin nga ibagakan ka. Nasaysayat matlaan no ni Brian ti umuna apakaamuam. Iti kung kunag amabalin apakaragsakam to. Anya? Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto nga itsura? Wan gayam.
Anya nga ta jimbaga ni Jessa mabalan apakaragsak akinton umay ni Brian. Venus, Ah, apay ati ka makatal na. Kin kasla nakaun-o nagtipang panunutam. kuha mami. Mabudburtsahanak ngamin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya ti imbaga na. Naku nana, nga iti umay pa ng pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsak ak unay, mami. Anya nga ta iha. Tsak nga rod mo. So adam na magag itay kini Jessa. Kam di na matlata kayat nga ibaga. Panagkunak iha, ket ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apa nangaklon kini Brian, mami. Iniinot matlaangan ni agmagadag iti matag. Gaputilwa iti latang ni Saam. Sigurado lakit yan ni Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sumra ka, Brian. Agyaman ak. Agtugaw ka. Agyaman ak. Ita. Anyat gagaram. Imayat kayat ko adamagen. Noon yan tibanag ti ayat ko, Venus. Ha? Kuha. Maaklon mo kadimot lang ti dardarirag kong ayat. Saan to nga tangagpaliw ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan tong hagbaliw ti nadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak na agayat? Nukas na? Saan akong nagdwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Lukas na. Ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kanti agtagik kwa dito'y pusok. Iti ka maudyanan na. Nasakdal ko matlangin ti ayat mo. Wow, Venus. I love you so much. Naguray ka. Di nakarakupan tama nga makita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y makita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Aniya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Ala, kasano nga rodan ti Sima na nobyom? Siyempre, sana nga iso tagtagik kwa iti puso. Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Basol na Tadi na kay ti makisarita kanyak nga ura iti cellphone laang. Kasano nga rodan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya tasumbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibagang ensina kon. Anya? Apay asyak? Di nakmut kaya takasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kwa na. Nga addan sa bali anobyo. Amoyo, mami. Gapoy di pa nangaklon kon kini Brian. Limawag manan ti lubong ko. Sapay la ko mataag na nayon anaranyag ti lubong mo. Iti sidong ni Brian iha. Kunana nga umay danto kanon makisarita, mami. Anya? Apay kayat na kan nga ikasaradagos? Iso ti kunana. Tamabotan ka no asoblyanak ni Roy. Sa bagay, adasaksak bayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No iso ti pagtalnan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kwa na, mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Hello, Jason. Nakawag ka man. Kaput adanas ken unay amamwam.
may papan ka ni Venus a girlfriend mo. Ne, anyan nas ka na mamuak ako na. At dan sa baling agtagik ko iti puso na. Anya ti kahit masakan? Insukat na ka ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Jak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Jessa. Nang runa, tagdadag sa ni Venus. Sa anak nga gang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sinong kumatin ng isukatan niya kanyak? Ti matalag unay agayem mo a pulis. Ni Patrolman Brian Cruz. Saan? Hello, Roy? Itaman pa ngay mawag ka? Gapo tatakayat ko ang malawlawagan. Sapay lakma. Tadi nakpaglipakan. No nyaman day ta, ibagamon, tapag saritaan ta. Agpay sukat di tinaidanon kanyak ni Jessa kayo mo. Ngayon sukat na ko ni Tisapali. Ha? Kwa? Pudno ka din ngayon sukat na kini Brian. Wan? Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Balangkantis kami kaya? Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Isuati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanunon. Para matlaan ko mada ito'y kadatayo iti pas ngay mong anak ta. Iso tiga po na. Asim makayak manin iti barko. Saan lang akwarta tinapatagroy? Tandaan nam day ta. Narukop kayang tiyayat mo. Ngam sa anak mo man hugot. Abas talatan agsina ta. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Hello, bro. Apeng imawag ka? Bro tarupam. Ulag. Karasan. Ne. Apa akas tamat ti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kung ti panangagaw mo kanyak iti nobyak. Namumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybayam kan kwa na. Saan ko abinaypay ang kanyak insina? Ta saan ka di panagbay akan panangisin at inaramid mo? Di ka pa nagpakada kan kwa na. Ayop ka. Jaki palubos ang maagaw mo tinobyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Ta siya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kong ton. Di mo patpatasan ng kasar. No di mo kayat nga dadta ka sa mapasamak. Pangpangtaan na kasta ka di. Nalipatam sa matan amay sa ka pulis. Oray, pulis ka! Sanak ang mabutang. Aramidem ti kayat mong aramidan. Ngem di nakmalapdan ang mangikasar kini Venus. Nagipangtan ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian. Wen tita. Ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya. Tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman ha. Mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya. Ngam ti tita. Sa bagay, uray nagpangtan ni Roy. Kat amok ang masalak nibam ti anak ko. Ikarit, mami. Nakasagana ka mangipusta iti biyag ko para iti anak yo. Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramidan kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si kantulaang ti agbabawi. Diyak maawat sa bali di pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa, Di mo babalawan ni Venus. No naaramid naman ti mangisukat kan ka. Gapo iti kaawan marik na na panangipatag kan panangisakit mo kan kuana. Ay, agyaman nak. Nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas sakitan iti nalukay. Ora siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakailan ti tiyan ko, Brian. Dinak no nga tayo bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko magaibain ka. Gaputa mo daasan asikat ti ama ti sikuko. Pulos adikan to ibayin Venus. Ken uray anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Tinapatag.
ay ayatan ka unay-unay. You'll be safe forever and Nagsakit tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Ah! Brian! Venus! Apay? Pagkanak ka din? Naganakaksan! Iba na kay hospital! Nabiglaan. Ibagapit ka ni Mami. Panawan ka pa eh. Narasama! May saan na lungpo a lalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. Nawa sino ti kaing-ingas ti anak ni Venus, Mami? Sorry iho. Ti amok no adda ka payla di tarwar. Brian, maawat mo ka di matlangakas anak timpas ngay ko. Imbagakin kay din, Venus. Apaman na may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder ka sa mana. Nga oray sana siyak ti nagtaudan na. Agyaman na. Nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. May saan na lungpo a lalaki ti anak yu ka ni Venus, Roy. Kahit ko unay na makita tinak ko. Uray kayat mo makita at dayo ka mat. Nakasanglan ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At dito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen, napasangpot kong tirorayang amang sukat kanyag dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to keng kuana. Kaya't nakapay nga ta kasarita ni Venus? Awagag to. Kidawag nga ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy? Apay ngay mawag ka. Kaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta. Venus, Awan ti anak mo kanya. di mo ipakita kanyak. Tadakar ba nga keng kuana kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulanda ka. Venus, Ladingitan. Ngamtsak kaya't ngay pakita kan ka ti anak ta. di mo ipaitam kanyak ti anak ta. No di mo kahit nga alagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day ta, Roy. Siya na. Kan maladaga pay laang ti anak ta. Awan karbangam amangalak kan kuana iti poder ko. Maawatam. Mabalin ka di, Roy. Di na kami singaan iti asawa. Ang sakit unay tinakam ko, iti pa nagasawa yun. Iso adyak pulos pagtal na entipyak yun. Apa mo na makaawit ak dita Pilipinas. Saan ka akabutan, Roy? Laglagi pa mamaysa ka, pulis. Uray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din na namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikat din ang rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka. Ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabudingak. Uray na paltog mo. Uray anya ti bagbagang. Umayak tulat ta dita palayo. Kayat ko ang makita ti anak mi. Iti asawa mo. Paston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut nga na. Ibagam tuman ken ni Roy Chesa. Di nanriribukan ti anak ko. Imbagak itinday taken ko na tita. Anya nga rod ti sungbat na. Kunana nasakit unay tinakam na ti panaki asawa ni Venus ken ni Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano na imbag ti anak yo. Sir Berkwensa. Awanan ti karbagan na Apolos ken ni Venus. Tasabalin ti agtagi ko aken kuana. Dayta ti sana maklo ni Roy tita. Tamis mo kano anasingad agayem na tinangulag kan kuana. Pason na metlaeng no apay nga imbawing ni Venus ti regnana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy dayta tita. Ngam ko nana.
Di na ka maawat asaan nga iso tinakaasawa ka ni Venus. Venus, amo ni Junior ti kumarayo. Wan nga rod. Naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken kwa na iti ayat. Kaya't kong intong dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kaya't mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre, tabarang isunto ti agbalin a Colonel wano General. Nalayog unay dahil ta ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti ammom, no pumaysunto nga agbalin a General ti anak ta. Oh, Mabuto nga ton samot nga agbalin to ang pulis ti anak ta. Amo mo ton. Ado dagiti managdakdakas ka dagito'y apanawan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Roy, addakan. Juan, di na ka di pastrakan. Magtanganan to'y imak ka ng bit-bit iti ipasarapokin ka. Sige, sumra ka, Roy. Yawa na. Amo ka din ni Venus na nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat ija balay dati nagdiretso nga, saan nga dito eh? Jessa, awatan to'y pasarapok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige, Roy. Agtugaw ka. Agyaman na. Dito'y ti pinilik ang nagdiretsuan. Tagpakoyo kaking kama panigibalay da. Anya? Agpakuyog ka kanya. Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayam ko no kuyugan ka. Gayim mo ni Venus. Gayim nakmat. Di na ko mapaahin itikid daw kuking ka. Uwan ang amang ano makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang arti kahit mga ramidak. Anya nga tano. Awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaamom nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamuking kwa na. Nga da akong dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O, Jessa, nakaawag ka mat? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas. Kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakita ng tiyawanan bain? Kaya't nakano ti umay dita balay yo, tapno makita na ti anak yo. Ibaga madi na padpadasan ti umay dito balay. Tama nga nagpurak ti tarak kan kwa na. Katipakagat ko ti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Una nga, kaya't nakano makita ti anak yo. Iti pa nang talikod na kanyak iti. Napuuran tirang tay iti nagpaitan mi. Hello, Venus. Apeng imawag ka. Agawid ka kumapay laang. Kasi magpad ka nun niro dito Pilipinas. Plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin? Umay na ta kadiriribukan. Mabalin na kasta. Isu agawid ka kumapay laang. Please. O sige. Ura kat malpas ti dutik. Agawit ka kadagos, Venus. Anya? Saan na kahit makita? Kin makita na. Gaputag burburak ka no ti dara na kan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka mapudan. Agora ka. Di na kuyugan? Ladingitag.
Ngam talaga di ka kayat ako yogan, Roy. Apay, Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyogan ka ama pa ni Jabalayda. anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga ang mapanak. Makamuditan, wanyan tuman ti mapasamak iti ibapan ko iti balayda. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na ang makita ti anak na, Venus? Kasta tim pa kamo kanyak ni Jessa, mami. Anya nga ron ti addang mo? Jack kayat ngay pakita ti anak ko. Ang adakarbangan na iti ubing. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayad na kami. Kadjakon pagtatakunan pa'y ang makita day at tao. Kasano nga rudan o giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat ko na amalmalpasan ti duty na. Agawid to na dagos, mami. Taimbagak ti ranta ni Roy. Hello, Jack lain pagkarop. Simang ba't ka matgayaman, bro? saan ako nga awagan iti bro? Timbilang ka nakabuso ko. Agkita talang para tarupan. Anya? Nagturad ka namang ibaga iti kasta kanyak. Di din to tamay sa kapulis. Dahil talat pagkarkarit mo. Di mo ko mariribukan din na ornos kan nasaya at alindangan mi nga gasawa. Tano aramidam ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita ti agbabawi. Anang asawa itay ayatag. Ayayatam ka din ni Venus. Talaga man. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadag siya ni din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadagsan ni Venus. Pinanawam. Saan mo intaltalag ti jaya na ken ka? Iti panagkasaryo. Awan bibiyang mo. Mas ad-ad nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasak itan ti asawa na. Anya. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kiti adagidi ang agasawa akarasan. Anya? Karasaan kunam kadakwada? Gaputa inuligdak. Nubyak idin ni Venus. Idin to ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid na. Nagasawa na. Si kamat lang ti aking basol no apay nga insukat na katigayim ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asik kati amati sikog na. Iso abasol mo no apay nga insukat na ka iti sa bali. Sana kinayat ni Jason ng kuyo kanya. Tapno maiwahat ko ti panagibalas ko. Patayot na diya Brian. Apaman na makita ka. Uray polis. Salasan pun ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Oh, sumatang ka nagsangit. Nasaan niya tigikan? Ngita na lakit mo rin sangit. Saan ka anak mo? Jakman amo, mami. Unak mo mabisin, hindi namat kay tagdede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Anya? Mabiitlaan. Tayo nakalaan dyan sapsapo. Sapsapuan na ti tiyan na. Wan, mami. Gusto na anak ko. Samartang kan, hindi ka nagsangsangit, anak. Gusto na. Venus, Brian. mapilad daw kayo ni Tirwan. Ay, tayo pa'y asangit-asangit ni Junior. Isang luar kon, adi ti balay. Padidyan, tama nga mabisin. Hindi nangarot kayat. Ang mga anak nagsakit ti tiyan na. Isang rod ka mo ni nanang. Iso anapan na inalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nan samot mabiro kan iti nangidulin at kadimot laag subling ditoy. Nan, ulit na ni Junior. Pasikat ti mapan mang satol. Sige, alaman nga rod. Ito ba? Gusto na. Sumabay ka nagsangit. Sige, Venus. Mapan mang alahan ti pang sapsaputa iti tiyan na.
Awan, mabit lang. Sumabit ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray ta siya kung dinang saklot ka na ka. Sumardang ka na. Aday ta. Nagsarda yung nagsangsangit. Di matgayang pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadihit akong pasungadan na dimtang. Oh, ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtukaw. Umay ayong kanyak ni Kasat. Matay kay ta, Brian. Oh, matay ta. Aglingit ak iti Ponte Acacia. Dayta. Sirikak kanahimpag. Itan. Arayatan da kami! Tulong! Ay, magkatamunta anak mo. Tailugan mo niti kotse. Itaray tayo tayo sa ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat na pa'y tibiyag tayo sa ospital. Dagiti ka, Roba! Isudan na kita umasinig dito'y, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan ta Brian kanta anak ta! Tulong! Hello, Jessa. Sika ka di tinagpaltog ka ni Brian, Roy. Saan? San kan ngaglibak? Ada nakakita kan ka nagmotor api manaw iti crime scene. Sika lakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man na sika tinagpaltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklotan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yung ka ni Venus. Anya? Awag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda ka dagiti napaltugan. Anya nga ospital. Mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Gamti anak yung ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya? Anya da jay? Lugan dagiti pulis. Anya ti kahit nasawon da ito eh. Anak ko! Anyan nga ulpit niya, ma'am, tayo ramraman nakapayatin ang rang. Diyos ko! Ispalam tibiyag ti anak ko. Tsaka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Pren, pakiridam ko matitinagam mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos! Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ismalan na ti anak mo. Tumok nga sa dinlangit ti kurak ni Roy. Tsaka mapagawa ni ti daytoy nga inaramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad ito. Sa anak magsartang, aging gayo ti magdagiti pulis. Katikaro na tinagbasulan na. Rumbang laang, Venus. Bayang, tulungan ka. Ang yaman ak, Jessa. Imbaglakit din ka sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko, pagduaduhan pa'y lang ti panakalasat na. Diyan ka mo ti aramidak nung matay ti anak ko. Di ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabiitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa, Sa dino ti ayan mo, Roy? Wanted kan. Sumuko ka no di mo kaya't mapatay da ka dagiti pulis. kumusta ti kasasad anak ko? Kahit ko makita. Dakas ka, Roy. Jackline pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan ko nging kagara? Yak ang mga upagam ni Brian di anak ni Venus. Nilang Brian di kantat ko apatayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakkan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Jessa. Tulungan na. Kahit ko makita ti anak ko.
ken kasalita ko man ni Venus. Sige, dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman ak iti Diyos, Mami. Tinangag na nagiti kararag ko. Nagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay adi matlamag ang maganda iti pulis. Di ka agganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagiti linta. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isunti mang ipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramidan nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa ang anasingid da ni Roy. Agtalaga ka ni Jessa. Nabatagmat kan ko na ti anak ko. Isuapat siya nga aramidan na timbaga na, Mami. Ni Jessa ti umawawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaan. Umay kami ditayan niyo. Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalmaan mo matirik na. Di ka madanagan. Maarami din tirumban. Saan ka mawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalmaan tirik na, Jessa. O sige, awagan ka manan inton madamdaman. Initap na na. Anya ti kaya't asawa ni Jessa? Agyaman ak. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan anak atong Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dagituyan anak pasamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulim ti amin. No saan ama tiliw dagiti otoridad. Amok asaan mat nga agulim ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtan iti anak na. Kasta matan kini Brian. Agsubli ako ni Jay ayan da Venus kan ti apok. Andi gahiklat ti anak ko. Tama nga noan niya pa iti mapasamak kan ko anak. Gapo iti pan nakariribok na. Agyaman ak ta nagsubli kayo dito ayan ti anak ko, Mami. Nakaturugan ni Brian. Sumaysaya atin ti kasasaad na. Agyaman ako na yung kasta. Rumara ka na. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka nung itirwar ti hospital. Anya? Apaya saan nga umay dito eh? Tsaka mo, Mami. Sige, bantayan niyo ti anak ko. Mabitak lang. Apaya saan nga umay dito ni Jessa? Malagip ko idi inawagan na ti anak ko. Ano ti ibaganak kini Venus? Taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito iti imbaga ni Jessa apang kitaakan ko na iti imawag manan. Kaslada kadwana, amdi na imbaga. Venus, Oh, Jessa. Apay dito pa iti kahit mapagsaritaan ta. Anya ti bagam. kwa Venus. Anya ti. Venus. Pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Venus! At ang nagiting nawaga ka pa na ito inilintag. Sumukon ni Roy. Ayop ka! Ayop ka! Sumuko ako na. Pag-asim. Kahit ko ang makita ti anak ta. Nagkalasatan kan patay di anak ta. Maawa na pulot ti karbayan kan ko na. Saan mo na makita di ka ano man? Pakawanan ako, ma. Saan ka na mapakawan?
panawalangan ti makaikadang na mapakawan kapaywan sa anan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang nisaan. Addan dagiti pulis, Roy. Alaan da kan. Anak ko ma. Venus. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.